Jotos tuvotto Anuksen piirin megriel kulturu kansallisen projektan hantuisis nostetah uttu kulturutaloidu. Se uskaldetih avata jo tänavon syksyl, garuodoloi eilu pietu ajoin ajal. Mindeh, Sanele Momijan tulies sužetas. Enne hierun kulturutalo ruodoi kirikyn tilois, ga 8 vuotta tagapirin sija sordui levo. Jengua remontah ei olluh mulloi kulturuprojektan mugah suodi 65 miljoonaa rublua uven kulturutalon nostamiseh. Tämä klubu mie rubit, et sloima s oktobria 15 goda. Nyga ruovod minna mie lylin hyvin. Kaa nostetah, kaksi jutu, seinät nostetih. Kulturutalon nostandu ruovut pideli loppia tänä vuonna syviskuus. Ensimmäi tia ruodui moskovalainen laitos. Se työtti iere. Ruovus oli äijö vigua, sen periä nykyi, tia seisoo vesi. Sen kohendettavaksi pideu liigia jengua. Tänä vuonna sopimus allekirjoitettiin Piitreläisen laitoksenke. Se asui alusumen ja nosti seinät, ga ei ehtinyt ajolle asua levua. Se rodi on valmis vaikuttamaan vuoden lopussa. Kulturutaloittaa hierulajal ei ole putellista kohtua, kun ne voisi kerävyä. Oli aina klubu mielviä podvalas, djetsavus, a nykönikus. Nykö vaikulla kai praznikan mielvaiku pihal. Jolla klubu avuus. Me tätä klubu avuat ei ole yhden hetken. Ja vot nykyä dumaatse musta piäsemme me tätä klubu rodia yhden choma, hyvä. Lämmin kai, kaikille roi siua. Uvvis kulttuuru koes roi kachundu da tansindu zuolat, pajatandu studii da muudu gitilua. Projektan muga kunnostetah piha, azetetah skamnet, piha lamput da toppu vakkajet, pannah kundoh ajelendu tiet. Megrien kulttuuru kodi rodio valmis tulien vuon kesel. Rahvas eijal vuotetah sida. Anastasia Шестак, Игорь Истратьев, Елена Мельникова, Вести, Карьял, Мегрии, Ануксен, Пири.